Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut ni'n symleiddio mynegiadau cymarebol. Na mae hynna'n golygu, os oes gennych chi ffracsiwn algebraidd, fel yr rhai yma fan hyn, cyn i chi wneud rhywbeth fel newid nhw i fewn i ffracsiwn rhannol, mae'n bwysig gwirio'n gyntaf os ydych chi'n gallu symleiddio unrhyw beth. Roedd wneud hynna fel arfer wneud eich cwestiwn chi'n haws. Felly, enghraifft, ganewch chi'n ystyried ymarfer 1 yn fan hyn, sy'n gofyn i symleiddio'r ffracsiwn algebraidd yma. Nawr, dwi'n sylwi ar y top yn fan hyn, mae yna ffactor cyffredin o 4. Ac os ni'n ffactorio'r 4 na allan, mae gen i fi 3x tynnu 2 ar y top wedyn. Ar y gwylod, mae yna dal rhyw fath, 2x adio 5, lle os efo 3x tynnu 2. Ond dyna newch chi sylwi fod yr un ffactor llinol, 3x tynnu 2, yn ymddangos ar y top, ac ar y gwylod, felly mae hynna'n canslo i ffwrdd, a mae'r ffracsiwn sydd gennym ni ar ôl yn fwy syml, 4 dros 2x adio 5. Mae'n rhywbeth tebyg yn ymddangos yn ymarfer 2. Os dwi'n cychwyn rwy'n ffactorio y top, y ddau rif sydd yn llosi i 12, ac yn adio i 7 sydd yn iawn. So, llosi 12, adio i 7. Ydy 4 a 3, felly fyddai ffactorio y top fel x adio 4, llosi x adio 3. Ar y gwylod wedyn, rhywbeth tebyg, dwi'n chwilio amdan 2 rif, sydd yn llosi negatif 15 adio i negatif 2, wel yr rhif o fan hyn ydy negatif 5 a plus 3. Ac eto, dyn ni gweld ar ôl ffactorio top y gwylod. Mae'r ffactor llinol x adio 3 yn canslo x adio 3 top y gwylod. Felly beth sydd ar ôl yn lot mwy syml, x adio 4 dros x tynnu 5. Mae wedyn yn ymarfer 3 a 4, mae gennym ni ffracsiynau algebraidd lle mae trefn y polynomial ar y top yn fwy na trefn y polynomial ar y gwylod. So mae hynna'n golygu fod ni'n sbio ar y pŵer mwyaf. Trefn y top ydy 3, rwyf x di cubio ydy'r term efo'r pŵer uchaf. A wedyn trefn y gwylod ydy 1, x ydy'r term uchaf yn x. Felly, os ydych chi'n gweld hynna fod gennych chi rhywbeth yn mwy ar y top na sydd ar y gwylod, mi fedrwch chi ddefnyddio ffram rannu i weld os di'r ffracsiwn symleiddio. Felly, yn yr achos yma, dyn ni eisiau rhannu top y ffracsiwn sydd yn 6x di cubio adio 19x di sgwario a 37x adio 18 efo 3x adio 2. Ac i wneud hyn, y cwestiwn gyntaf dyn ni'n holi ydy beth rhaid ni luosi 3x efo i gael 6x di cubio. Wel, mae rhaid fi luosi 3x efo 2x di sgwario i gael 6x di cubio. Ac unwaith wedi sortio hyn allan ar y top yn fan hyn, dyn ni wedyn yn llosi y 2x di sgwario hefo'r ddau beth ar y chwith fan hyn. 2x di sgwario llosi 3x yn 6x di cubio. A dyn ni wastad eisiau hein rhyw fath. 2x di sgwario llosi 2 yn 4x di sgwario. Tynnu wedyn, gafo hein rhyw fath os wy'n tynnu mynd diflannu. O ran x di sgwario, 19 tynnu 4 yn 15x di sgwario. Ac yna mae gweddill y cwestiwn dod i lawr. Dwi'n ailadrodd wedyn, dwi'n holi 3x llosi beth sydd yn 15x di sgwario. Wel, 5x di hwnnw, dwi'n rhaid 5x ar y top. Dwi'n llosi 5x efo 3x i gael 15x di sgwario. Dwi'n llosi 5x efo 2 i gael 10x. Eto wedyn dwi'n tynnu. Mae hein yr un fath sy'n nhw'n diflannu wrth dynnu. O ran yr x, 37 tynnu 10 yn 27x. Dod â gweddill cwestiwn i lawr sydd yn 18. Wedyn, ailadrodd, 3x llosi b sydd yn 27x, wel, 9. 9 llosi 3x yn 27x, a mae 9 llosi 2 yn 18. A pan dwi'n tynnu tro hyn, 27x tynnu 27x yn dim byd, 18 tynnu 18 yn dim byd. Felly mae yna ddim ar ôl ar y diwedd, felly mae yna gweddill o dim felly pan nhw'n gwneud y swm rhannu yma. Ac felly'r atab, os dwi'n rhannu y top efo'r gwylod, wel yr atab ydy top y ffram rhannu fan hyn, sef 2x di sgwario, adio 5x, adio 9. Mae yna cwestiwn tebyg iawn yn ymarfer 4, lle ydych chi'n sylwi fod y cwestiwn yma un yn rhyw fath ei gilydd deud y gwir, yr unig wahaniaeth ydy nid 18 sydd yn y cwestiwn, ond 15. Felly, os dwi'n cychwyn efo'r ffram rannu, unwaith eto, 6x di cubio ac 19x di sgwario a 37x, ond tro yma adio 15.
yn cael ei rannu efo 3x adio 2. Na mi fydd y camau un o'r ei fath a wedi dweud gynt. 3x lluosi 2x di sgwario, sydd yn rhoi 6x di cwbio. 2x di sgwario lluosi 2 yn 4x di sgwario, ac yna tynnu. 19 tynnu 4, 15x di sgwario, dod o gweddill y cwestiwn i lawr. Wedyn, 3x lluosi 5x, sydd yn 15x di sgwario, lluosi wedyn 15x di sgwario, a 10x, a wedyn tynnu. Dyn ni wedi gweld hyn o blaen, ydo union yr un camau dyn nhw, 27x, a wedyn 15. A wedyn 3x lluosi 9, sydd yn 27x, 9 lluosi 3x yn 27x, 9 lluosi 2 yn 18. Ond tro yma, pan dyn ni'n tynnu, mae gennym ni 15 tynnu 18 yn hyn, sydd yn negatif 3. Felly mae yna weddill yn hyn. Ac felly'r atab yn hyn, pan dyn ni'n rhannu y top efo'r gwylod tro hyn, dyn ni yn cael top y ffram rannu yn hyn, 2x di sgwario, adio 5x adio 9, ond tro yma yna weddill, felly dwi angen tynnu ffwrdd 3 dros be dwi wedi rhannu, 3x adio 2. Felly pan dyn ni'n rhannu un peth efo rhywbeth arall, dyn ni cael faint o weithiau mae o'n ffitio fo'n y berffaith, a wedyn dyn ni cael y gweddill. Ymarfer 5, ymarfer 6, mae hein yn y rhai sydd yn gofyn iddi ni ddatrys hafaliad, allan ar ei cynnig ar ymarfer 6 yn hyn. Nawr eto dyn ni sylwi fan hyn bod trefn y top, trefn 6 yn hyn, pŵr 6 di pŵr uchaf yn y top, yn fwy na trefn y gwylod, eto bod llinol trefn 1 o'r gwylod. Felly mi ddylwn ni, i ddechrau datrys hwn, eto sefydlu'r ffram rannu, a wedyn rhaid yr top tu fewn, a wedyn rhaid y gwylod, sydd yn achos yma'n 2x adio 1 tu allan. Eto, mynd trwy'r broses o wneud yr rhannu algebraidd yma nawr, 2x lluosi beth, sydd yn 6x i pwr 6, wel dwi angen yn fan hyn 3x i pwr 5, dwi'n ama. Mae 3x i pwr 5 lluosi 2x yn 6x i pwr 6, a mae 3x i pwr 5 lluosi 1 yn 3x i pwr 5. Tynnu wedyn, mae hyn rhyw fath felly'n diflannu, faint o x i pwr 5 sydd gyda fi, 11 tynnu 3 yn 8 ohonyn nhw. Gweddill y cwestiwn wedyn yn dod i lawr. Ail adrodd wedyn, 2x lluosi b sydd yn 8x i pwr 5, ond mae rhaid i gael 4x i pwr 4 yn hyn. Os mae'n lluosi 4x i pwr 4 efo 2x, dyna fi 8x i pwr 5, ac os mae'n lluosi efo 1, dwi'n jyst yn cael 4x i pwr 4. Tynnu, 8 tynnu 8 yn dim, negatif 4 tynnu 4 yn negatif 8x i pwr 4. Gweddill y cwestiwn yn dod i lawr. Wedyn, 2x lluosi beth sydd yn negatif 8x i pwr 4, dwi angen negatif 4x i pwr 3. Negatif 4x i pwr 3 lluosi 2x yn negatif 8x i pwr 4, negatif 4x di cwbio lluosi 1 yn negatif 4x di cwbio. A tro yma pan dwi'n tynnu, mae hyn ar ei fath felly 0 ar ôl, ond mae hyn hefyd ar ei fath, felly gweddill o ddim. Ac felly, os dwi'n datrys yr hafaliad yma, mae'r ffracsiwn ar y chwith yn gallu cael ei ailsgwennu fel top y ffram rhannu fan hyn. Felly, mae gynnon ni 3x i pwr 5 adio 4x i pwr 4 tynnu 4x i pwr 3 yn hafal i dim. Nawr yn fan hyn, mae yna ffactor gyffredin o x di cwbio os dyn ni'n ystyried y 3 term yma. Felly fydda i ffactorio x di cwbio allan. X di cwbio lluosi 3x i di sgwario yn gyntaf, x di cwbio lluosi 4x wedyn, ac yna x di cwbio lluosi negatif 4 i orffan. Ac yna, be dwi angen neud ydy ffactorio yr mynegiad quadratig yn fan hyn. Felly, fe da i wneud 3 lluosi negatif 4, mae hwnna negatif 12. A wedyn meddwl wedyn, pa rifa sydd yn lluosi negatif 12, ond sydd hefyd yn adio i 4. A positif 6, negatif 2 fysa'n gweithio fan yna. Felly, da i sticio fo'r x di cwbio, a wedyn 3x di sgwario, a defnyddio'r rhifa yna, positif 6, negatif 2. Wedyn fo fi'n holli ddychmygol lawr i'r canol, yn ffactorio'r ddau derm gyntaf. Felly mae gen i fi ffactor o 3x, a wedyn fe gen i fi x adio 2. Cymryd copi wedyn o'r x adio 2 na.
A wedyn bwlch, lle mae angen negatif 2, dwi'n meddwl. Ie, negatif 2 lluosi x, negatif 2x. Negatif 2 lluosi 2, negatif 4. A wedyn mi dau ffactorio'r x adio 2 allan. A wedyn fe gynnu fi x adio 2 lluosi 3x yn gyntaf. A wedyn x adio 2 lluosi negatif 2. Felly dyna ni wedyn. Wedi gallu ffactorio'r mynegiad ar y chwith. A mae yna naillai yn neu wedyn yn does. Naillai mae'r x di cubio yn 0. Neu mae'r x adio 2 yn 0. Neu mi fydd ni gael 3x tynnu 2 yn 0. Ac yn hein, i ddatrys hein, x yn trydydd isradd 0 i gychwyn, mae hwnna'n 0. Fan hyn, digon hawdd i ddatrys negatif 2 sydd gyda ni. Ac yn yr un olaf, dyn ni angen adio 2 a wedyn y rhannu fy 3. So 2 dreian ydy'r ateb terfynol i'r cwestiwn yna. Ond ie, yr techneg dych chi angen gwylio allan amdano fo, yn fan hyn ydy, defnyddio ffram rannu i symleiddio y ffracsiwn lle mae trefn y top yn fwy na trefn y gwylod, a gwylio allan amdan ffactorau cyffredin fan hyn sydd yn symleiddio ffracsiwn cyn gwneud dim byd arall hefo fo. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.